Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakuna ñañas noqa walejlla kashan. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Mari. Kay k'uychichaw p'unchaypi apamusaykichis kay Surimana Kharkas nisqata. Paykuna takiwasun uj takiyta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chayraykus mañarisaykichis qankunata chimparimunaykichista qhepakunaykichista kay canalpi uyarikunapaj qhawarikunapaj. Ama chinkaychischu chimparimuychis, chantapis mañasaykichis qankunata qhelqanaykichista tukuy yachasqaykichista kay takiy runasmanta churana chaskisman churarimuychis chay yachayta chayman jina pichus tinkonqa kay videowan ñawirenqa chay qhelqasqaykichista chayman jinataj ichapis astawan mask'arenqanku takiynin kay Kharkas Surimana nisqamanta. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy sábado les traigo a dos grupos que son Kharkas y Surimana. Ellos nos van a interpretar una canción en quechua y subtitulada en español. No dice el nombre, lo importante es que vamos a escuchar, y si ustedes saben el nombre, pues pongan en la caja de comentarios más toda la información de estos dos grupos para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información. De esa forma busque más canciones para poder apoyar a estos artistas. Vamos a escuchar, veremos de qué se trata la canción y como siempre en el transcurso del vídeo comentaré y ustedes pueden dejar sus comentarios en la caja de comentarios. Así es que empecemos. Huayñito, Surimana Kharkas, Huayño, Warmispa, mujeres hermosas, ¿eh? Qharispis y los hombres. Según lo que veo en las imágenes, parece que está hecho en Cochabamba, ¿no? La locación sería en Cochabamba, donde se vende chicha en las chicherías, ¿no? Aqhawasipi, ¿eh? Chayta qhawarisanchis kunan uyarinallapuña. Waqay kutipi saqerparerqani, ama ripuychu waqaspa niwarqa, sapa paqarin yuyarispa kani, yuyarispataq sonqoypis waqani. Waqay kutipi saqerparerqani, ama ripuychu waqaspa niwarqa, sapa paqarin yuyarispa kani, yuyarispataq sonqoypis waqani. Bueno, una hermosa canción y al mismo tiempo se puede decir un clásico del folclore boliviano. Puede ser una canción de una despedida o simplemente de una huida sin decir nada. ¿Por qué digo esto? Porque las relaciones a veces terminan y al calor de la discusión empiezan a tomar decisiones. Y a veces simplemente se termina el amor y se va porque la otra persona no corresponde. O muchas veces porque se muere. Así que no podemos sacar una conclusión exacta de la canción, ni poder decir de esto se trata. Pero yo creo que cada una de las personas al escuchar esto les llega al corazón según la situación emocional en la cual escuchan esta canción. Porque a mí me hace recuerdo de cuando yo salí de mi país. Y quizás para muchos también significa de esa forma esta canción, una despedida, ¿no? Pero para muchas personas no. Así es que ustedes verán cómo lo interpretan o qué conclusiones sacan. Lo único que les puedo decir es que es una canción hermosa. Así también les pido que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqtamasis uyariwankichis kay takiy kanman imaynatachus iskay runas munakuspa manaña munankuchu kayta chayman hina t'aqanakunku chayman uj ripun uj waqaspa mask'an ichapis mana chay kanmanchu ichapis paykuna nin noqa ripusaj imarayku llank'aj risaj waj hawa suyuman ichapis chayman hina paykuna q'ipinakunku ichapis mana ichapis wañupun warmi mana yachanchis imatachus yachanchis takiy sumaq kasqanta sunqunchisman chayamuwanchis chayman hina kusikunchis o waqanchis noqa yuyarichiwan imaynatachus llaqtaymanta kay hawa suyuman lluqsisqayta yuyarichiwan chayman hina qankuna t'ukurispa churana chaskisman churarimuychis noqapis astawan ñawpaqman rimarillasaqpuni chantapis qankunata mañarisaykichis qhawarinaykichista kay canalpi tukuy laya takiykunas qarishan qankunapaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq chayman hina ima takiykunatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis mañamuy kunan uyarikunallapuni. Sumaq tusuykushanku, qué bien bailan. Warmeqa chhika k'acha, qué hermosa mujer. Qochalas, sumaq warmis, las cochabambinas, hermosas mujeres. Ay, yo no quiero saber de tu olvido, ay, no quisiera saber de tu olvido. ¿Acaso piensas que no estoy contigo? Deja tu orgullo y ándate conmigo. Ay, yo no quiero saber de tu olvido, ay, no quisiera saber de tu olvido. ¿Acaso piensas que no estoy contigo? Deja tu orgullo y ándate conmigo. El amor cuando dura, dura. Cuando se termina, se terminó. Es lo que puedo decir. Munakuy wiñaspaqa, mira, munakuy wañun chayqa wañupun, ma astawan. Kay pachapi ichapis warmis qharis ujnin manaña munaykichu ujtaq mana noqa munakuyki noqawanpuni kanayki tiyan tukuy ima ruwasaq mana jinalla. Si uj runa nin manaña munakuykichu qankuna rikunaykichis tiyan thasnukamunaykichis tiyan sunquykichista chayman hinataq ñawpaqman ichapis waj munayta tarinkichis. Mana chayta ruwankichis chayri llaki kawsaypi kawsankichis. Lo que digo, gente, el amor, cuando dos personas se corresponden, existe. Pero cuando termina, también hay que saber aceptar. No podemos humillarnos, no podemos pisotear nuestra dignidad como persona al querer intentar retener a una persona que no quiere estar con uno. Hay que dejar ir, de esa forma hay que curar nuestro corazón, se puede decir nuestra tristeza lo podemos tratar de asimilar y seguir adelante. Y quizás más adelante conocer otra persona que nos quiera también. Por eso siempre dije que el amor es de valientes, no es de cobardes. Amarán en esta vida miles de veces, o se quedarán con un amor para siempre, siempre y cuando sea correspondido. ¿Ustedes qué tipo de amor buscan? Ama ripuychu, waqaspa saqerparisawanki ninku, ¿eh? No te vayas, no me dejes llorando. Quiero tenerte siempre aquí a mi lado, no dejes nunca que tu amor me falte, porque sin ti vivir no podría. Regresa a mí, flor del alma mía. Quiero tenerte siempre aquí a mi lado, no dejes nunca que tu amor me falte, porque sin ti vivir no podría. Regresa a mí, flor del alma. Sapa paqarin yuyarispa kani, yuyarispataq sonqoypis waqani. Waqay. Ah, ¿cuántas personas van a decir waqay phutipi saqerparerqani? Triste llorando me abandoné. ¿Será que a veces abandonamos porque queremos, o por las circunstancias, o por todo lo que pasó en esa relación? O simplemente porque ya no hay amor. No sé, es complejo, ¿no? Bueno, ustedes traten de entenderlo. Lo importante es que al mismo tiempo van a aprender quechua porque está subtitulado. Y así aquellos que quieran aprender quechua, pues empiecen a entender un poquito más. Esa es la intención, y también de tratar de compartir las canciones en quechua para que este idioma hermoso no se pierda. Así también pedirles que vayan levantando sus manitos, que compartan con todas sus redes sociales, que dejen mensajitos. Así vamos a seguir trayendo más canciones. Lamentablemente no he visto sugerencias, porque a veces YouTube no me enseña las notificaciones. Me enseñan después de 3, 4 años, porque a lo mejor si me envían con un link, lo revisan, y como hay tanta gente en YouTube, por eso que cuando ustedes me manden un mensaje y quieran que reaccione a un artista, pongan el nombre del artista y el nombre de la canción. De esa forma yo busco aquí en YouTube y hago la reacción, claro, siempre y cuando también me dejen subir, es otra cosa también. Pero mientras tanto seguiremos escuchando más canciones. Alguna ya está más, ya el chaval. Alguna imatan ninkichisman kay takimanta, pitani nimunkichis haqaykutkipi saqerparerqani ama ripuychu waqaspa niwarqa nispa. Munakuy tukukuptin tukukun, imanasunmanta ñawpaqman rina tiyan. Chayman hina ninkichis kay takiyta hina uyarikunchis, chayman hina qankuna imatachus kay sonqoykichis ukhupi kay takiy uyarispa tiyan, chayman hina qhelqarimuychis. Chantapis ima takiykunatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis, imarayku ichapis qankuna nin mañamuykiñaqa mana qhawarinkichu, mana kay YouTube kinsa watamanta tawa watamanta rikhurichimuswan kay pichus mañamun takiyta t'isluwan, chayman hinataq noqa qhawarini. Chayrayku niykichis, masi chay hina kananpaq qankuna apachimuwaychis takiy runaqpa sutinta, sutin takiyninpatawan, chayman hina mask'arinaypaq noqa qhawarinaypaq apamunaypaq. Chayman hina uyarikunallapuni takiykunasta, kunan uyarikuna. Ama ripuychu waqaspa niwarqa, sapa paqarin yuyarispa kani, yuyarispataq sonqoypis waqani. Sonqoy waqarin, warmi ripuptin, qhari ripuptin hinacha sonqopis llakimanta waqan ay, imanasunmantaq? Qankuna imaninkichistaq, llaqtamasi, runamasi, chay hina takiysitu uyarirpakunchis, sumaq takiyta. Lo que digo, que hemos escuchado una buena canción, hermosa canción. Así es que continuamos y veremos en qué termina. Y gracias por seguir viendo las lecciones. Seguimos creciendo orgánicamente en este canal. En este canal no existe brilli brillis ni nada. Lo importante es disfrutar de la música, que eso es lo que es el objetivo. Y el otro objetivo es ayudar a los artistas. Paykamalla kachun llaqtamasis, waj p'unchaypi tinkusun, waj takiywan. Waj takiy aparimusaj uyarikunapaj qhawarikunapaj. Pacha. Gente, hasta aquí hemos escuchado esta hermosa canción, pues nos volveremos a encontrar en otro video.